도와줘요. 예, 루시거. 어만 큰 리포터. 그러니까 아부 시거, 시박 시거. 아부 거터, 시박 거터. 아니 막 해나오. 잔전 부세 부사동 잔전 부세 부사 루시건다. 아스다타. 하, 암디 막에 함자 그 태거나. 아까 분까 리포터. 잔전 부세 부사동 뭐 라낭네마 다카타 목선자가 시빠 야가리 풍사리한 탑라즈마나 우둘라네 시날 Tabuni o jora ba tamang ma kalake buji manliya kajak purke rang burung sege burung kibino tong thosa thoke kajak layo kajak paime oloke men rang gite nijini busai eba bihno yakare kubuni borok katal eba boni bih buni busabe Chaswmai tona nangba social media wa hanyu hai kaise mangpli kase phajau ka buri kajak bai jala kajak Chaswmai manseng mani display norok nukun toma buri bo kajak ni kun khajak jala bahno kajak busa majak pia ba o bakpar bai bihya noko jani ja bihte busai toma olopano nokni borno khoge boni bih buni busabe tong thosa thoke sakatola rigene khoksalai Chaswmai tomani tabuk nokni borok hekaba kamini lukoi data shetake manjage rikha nokni boroi tomo haime tongi manjo olopano se bakpar chalano nashigi naitiba o Chaswmai chamani burno yakara soya ekdom taki kebage romi tonika norbo nukuni mankana nokni borok te kamini lukobai amse kotok jagi eba hinjagi tomo olopano se o Chaswmai chanai bihya bai bakpar hengkai lachina ringya kakna buringya teibo se taki kebage toname nukjak shu Chaswmai chalane o bakpar bihar ro taki chirabai kebakjak nukui bathroom masi silebe sima sakatola bahari chirabai khela dula khai sokoklai maya kahai ang tomase mutumane risu ako o chalale tamse musuk lachia anglangba boni bihno se taki kebagi tongema tongkhaba sunor wangka omang prikisa nainedi teje kami lukro boron je kotor chikon nini ke chikon an ke kotor hai kotor tam je chalaima amar honor kisa khanawi di khana ka monenya bo musungo te wa wana o jobo jol bhaise mosuk jema rona pura mang kapsa kam soprane chalab burino sinal busak tong to am hebonti hasingo tom tom kase heleyo ang bam tik soy ke soy nan tong ta 나시게. 용태 저기였다. 에티 사나냐 사나냐 나무는 하나 가서 접 말이나. 맞아 니는 하고 가서 잡으려나. 그냥 띠용나 얘기나. 뭐 사바 깝동 거 캐나 볼래? 사사마사 하. 잔전 부사bai tongjita tam 잔전 부사예 루시거. 어만 큰 리포터. 그러니까 아부 시거, 시박 시거. 아부 거터, 시박 거터. 아니 막 해나오. 잔전 부세 부사동 잔전 부세 부사 루시건다. 아스다타. 하, 암디 막에 함자 그 태거나. 아까 분까 리포터. 잔전 부세 부사동 tam bun changsan no sokhe 부사게 부만 너가 베레 탐훈다 포. 능암피 점ong 그 산에 사하이. 저는 마스 저는 포. 어허. 빠져나서 설전아. 탕고 하나 탕왕 땅포. 오 섬나 그냥 부두부대. celana kardi 자란 오 아니 탈리. ताई मा खामखौनो ना लासिखा आगे नों लासिनो सियादा लासिनो सिसि आङो मा हायके खाथांगा मा जाखो आन्दरौ सा अखना खाना दाखेरा ला लासि साथि जाबो मा खामनो नि हा आंनि नाम खामनो 맘 풍단 무슨 말이야? 그냥 무슨 하니 버들라 तेहरा ना दस थले दस नासिन लिखो em lại đi cơ. 이거 아니 타니 마사 yang 하나 마사 포도 부냐르지 포도 부냐르지 어 나바지 마시나 mo ranangnai dakhata muksunjaga sipa yakari phungsarihan thaplazmana udulane sinal Norok chuton ke Chaswmai chalai manjane bakpar bai bihya nor kaham ke nugino mankana o sungjarok kebang borong tongo nijini big or busai tom olapano boni big eba boni busane hamjagi Chaswmai chalai nai kebang borong tongo abti borong ke si Kokborok refrek buma hakeno refrek seprak lai mangke ekdom thik o boys rokoba jani se big busai te busa bai kaham ke mililai gedali se tona nango haipone je musu bihya hankai kachma olapano se olta bor se sakon shikla shikli wan sugei wajlai tomani nukjashu Amo kahai bihik busai toma olopano boni bihik buni busai Chaswmai chama tarti kebama borokni nok nukung bai tomani nukjagu te ke bokai nijini borok jesukpana hamia jaya khai tongtung amoni olopano nijini borno kaham phurma to korei ulta buni se hamia jaya hne salaimarok nukjagu abogi sanamu sungo norni mokol buskango kebo jani ja bihik busai toma olopano buibe Chaswmai chawu tomani manja khangke ama ha bihya bakporno thop jage thop sepraksen seprage olop polisu yaphari Pulian sairo sekarang pulis otaya peri manca kan kena sepradi thupsa sepradi seprak pai me olose pulis ya peri jadi nor pulis ya peri olo bunah wanso ya mukun dino englak first ono seprak pati tarpore pulis ya peri omakai system
te jodi chini mokol puskang hanyo ama hakim mansa khange jengmo yakar kalak ekdom markan sprang jidom hai mansa khange mokol puskang go lathani salo khorokso bwrwi samoni derma kotok soroi thimani kok joto tipra salo ko kaham keno saimanjak ongkhana eba nobo nukba khena black and one machine jate one sumung kotor kalai rekha o bwrwi samoni derma thima nugui bwrwi samoni derma chala osoi derma bai hamjagi kajak sinai heneino jompu jola bon kumarwa hamjakai tongimani 3 mas siku phiaba borni hamjamani salengkai 4 bosor hamjak tongka hani khanao o 4 bosor hamjak teno tabo permanent khai thangla suku tongni 3 mas ongi tongkhata tei lathini saloke bwrwi samoni derma bini hamjama chalabai kok bangi walema dartino saksachung chalani nogo kotok soroi thwika o bwrwi samoni derma phiaba bwrwi samoni derma thima olo nukuni borok bukhari chela ojoi dermano kok silchaka bithi charui totar khaisi butharo eba o chela ojoi dermano chini borok bwrwi bwsa samoni dermano butharo hnei yasi sorlake bwrwi nukuni borok haipono chela ojoi derma hingke saitongkha ang kebono butharmani kwrwi thingno sing kisa misa walake teibo phano ang bono butharia ang ane hamsam bwrwi butharma kwrwi hinino saitoma nukjaka abui tabusu jora kubuitamo bisini ko keba kahamke saimanchuyako postmortem ni yakole se joto kahamke swrai engnai saimanai bwrwi samoni dermano aba hake tomongsama kotok soroi thima nugui aro jodi chini wansuma kok sana thangke chlaba bwrwi walema darti phano bwrwi thamchi kajaki saksachung thwimanu eba chlabai bwrwi walema darti phano i chela joli jagi thamchi tongmai angai phano chela phano mungse mungsa khai rekhana o bwrwi samoni dermano angyake bwrwi nogo sachung toma jorada kebo khorsa se borok katal phaye mungse mungsa khai kalangmani angkana abokai jatre chini bukha bisingo wansung phayu but kubuitamo tangi samoni derma thikya o bisini kok tabusuk jora swrai engyaku sochini dra baitolte munasho norle amonoti tam sanamusong comment ke sadi te video na sajaka bai share khana taputi tefon chengle samoni derma bai ojoi derma nama ke hamza ke logi bai sa toma olaphano kotok soroi thimanukei belakeno wan waji o bwrwi bwsik imang kotor nukei bini hamjama sala ojoni aro hamsa kai tongi ha 3 ma jorati kajene jat hneino hamsa kai tongi ma se kaham krengha toma olo bini tamo walema darti eba tama hamya angma darti tama sa khaima tongweino botini saksachung kotok soroi thina nakhaba belakeno wan ma sing sa haji gabama borok gabama imang nuku jenukung khakangke chini bwsa botengnai jeng thiasak logi basa tongtana hne kintu ba bono wake kase kajeku jalani nogo thamani 3 mas siku o 3 mas ni olono tamjeni dukho kosto ongjage thima kalakya eba o chalada tamo mungse mungsa khaibon butharma kalakya wansuk thangke or kabamana phayu tepon seng kunu jaga phono kaham ke postmortem mai asak jorati kebono phacha yashi to soroi sana thangye to kabama nor hakene chama kaham ta me wansung phayu social media joraba kebono phacha sekang yashi soroi kokno saimanya abono ta